بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Никахьах лаьцна дарс яра вай дӀахьош ерг. Вай дӀадаханчу дарсехь никахь дар хьарам долуш, даима а хьуна бахко хьарам болуш болу зударий хьахбира вай. ТӀаккха хӀинца цхьана ханна, цхьана хан дӀаяллалц, цхьана хенан чохь бахко йиш йоцуш берш бу уьш, даима, абадан берш бац уьш, делахь цхьана хан чохь, и хан дӀаяллалц бахко хьарам болуш болу зударий хьахор бу вай. وتحرم إلى أمد أخت معتدته وأخت زوجته. Масалан, ахьа хьайн хӀусамнана йитина ахь, иза йитина цуьнан йиша ю. Хьан зуда ахь йитича, масалан, Ӏиддат ларъян езаш ма ю иза, кхозза хьайд хили дӀадаллалц. И хан дӀаялале, оцу ахь хьайн зуда йитина йолуш йолу Ӏиддат дӀаялале, цу хенан чохь цуьнан йиша ялор хьарам ду хьуна, хьайн зудчун Ӏиддат чекхъяллалц. Я и ши йиша цхьаьна гулъяр ду. Масалан, ши йиша юй, и шиъ ялаяр хьарам ду хьуна. Нагахь санна цхьаъ елча, или цхьаъ йитича, цуьнан Ӏиддат хӀума дӀаяьлча, цул тӀаьхьа бакъо ю шариӀатехь шен сту йиша яло. ТӀаккха Ӏусманигахь элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши йоӀ хилла-кх цуьнгахь. Цхьаъ дӀакхелхича, юха шолгӀаниг яхийтина. Иза ду, цундела сту йиша цхьаьна гулъян йиш яц ши. Дала Къуръан чохь: «وأن تجمعوا بين الأختين», ши йиша цхьаьна гулъян мага ца дина. ХӀунда аьлча царна юккъахь гергарло ма дуй, ши йиша ю и шиъ, тӀаккха зударий муха дича эмгаралла хуьлу цаьргахь, ахь и шиъ цхьаьна ялийча, гергарло хедар ду, гергарло херлур ду, юккъахь цабезам хир бу, цундела гергарло хада ца хадийта, АллахӀа шен хьикматаца мага ца дина и ши зуда цхьаьна гулъяр. Иштта وبنتاهما, оцу шен сту йиша юй, цуьнан йоӀарий бало мегаш дац цунна. И шегахьа церан ненаш мел ю. وعماتهما, я цаьршинна дейиший, وخالات, цаьршинна нениший, стун дейиший, стун нениший хуьлу-кх иза. Масала, хьайн зудай, цуьнан ненишай, хьайн зудай, цуьнан дейишай цхьаьна яло йиш яц хьан шиъ. Цхьаьна гулъян, хьайн ши зуда хилийта йиш яц хьан шиъ, ялийна. ТӀаккха, амма церах цхьаъ йитича, я церах цхьаъ елча, Ӏиддат дӀаяьлча, тӀаккха мегаш ду: «لا يجمع بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши зуда цхьаьна гулйийр яц аьлла, нениший, йиши йоӀай, я дейиший, веши йоӀай. И шиъ цхьаьна яло мегаш дац и шиъ. ТӀаккха: «فإن طلقت وفرغت العدة أبحن». ТӀаккха нагахь санна ахь хьайн зуда йитича, цул тӀаьхьа цо Ӏиддат дӀаяьлча, тӀаккха мегаш ду иза. Зуда йитина стаго, и зудчун Ӏиддат дӀаяьлла, тӀаккха, масалан, цуьнан йиша ялайо цо, я цуьнан дейиша, ненаша яло мегаш ду цунна. Хан тоьхна болуш болу берш бу уьш. «وإن تزوجهما في عقد أو عقدين معا بطلا». Нагахь санна цо ши шиъ цхьанне ялехьа, цуьнан никахь нийса хир дац. Масалан, дас элира-кх, шен шиъ йоӀ хьоьга яуьйтуш я элира-кх цо. Шен шиъ йоӀан хьоьга яуьйтуш я, хьуна зуда йи цо цунах алахьа, нийса хир бац цуьнан мах. Иштта мегаш дац. Вай юьхьанца элира-кх дарсашкахьа, Ӏиддат ларъеш йолуш йолу зуда яло мегаш дац аьлла. «وتحرم المعتدة». МуӀтадда, цӀийнан да велла, масалан, 4 бутт, 10 де лардеш йолу зуда хилойла иза, я Ӏиддат дӀаяллалц цунна никахь дан мегаш дац, хьарам ду и ялор, я зуда йитина зуда ю-кх иза, масалан, стаго йитина иза, йитина йолуш йолу зуда, цуьнан Ӏиддат дӀаяллалц яло мегаш дац иза. ТӀаккха иштта: «والمستبرأة من غيره», кхечанаха берах хила йолуш йолу зуда, и бер даллалц, берах йолуш йолу зуда, цо и бер даллалц, и зуда яло бакъо яц. Цуьнан кӀийр цӀанбаллалц оцу берах баьрдина. Иштта, والزانية حتى تتوب وتنقضي عدتها. Зина дина йолуш йолу зуда а яло йиш яц. Хьарам ду зина дина йолуш йолу зуда яло, зина дина волуш волу стагига зуда яхийтар, цаьргара тоба билгалдаллалц, тоба дина, уьш гучубовллалц. Нагахь санна, масалан, зудчо зина дина, зина дича и яло мегаш дац цунна тоба даллалц, цуьнан Ӏиддат дӀаяллалц. Кхозза цунна хьайд хилла, и дӀадаллалц, иза санна йолуш йолу зуда яло йиш йолуш яц цунна. ومطلقته ثلاثا حتى يطأها زوجا غيره. Иштта кхозза йитина йолуш йолу зуда яло йиш йолуш вац иза. Кхозза йитина йолуш йолу зуда яло йиш яц стеган. Масалан, и кхечанхьа маре а яхана, цуьнца цхьаьна Ӏа а Ӏийна, цул тӀаьхьа цо йита а йитина, Ӏиддат дӀаяьлча бен. Дала Къуръан чохь: «فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره». Оцу цӀийнан дена, иза кхозза йитина волуш волу цӀийнан дена иза хьарам ду хьуна, боху АллахӀа, цунна хьанал дац хьуна иза ялор, и кхечанхьа маре а яхана, цо иза йитича бен. Кхозза йитина йолуш йолу зуда кхечанхьа маре а яхана шен лаамца цхьаьна. Амма барт бина, хӀара сан зуда юха яло воллура со, хӀара хьайн дола а яккхий юха йитахь аьлла, и хӀума дара, иза даккхий къинош къа ду. Оцу зудчун лалуш, ялочун лалуш хила дезаш ду и никахь. Иштта хьаж дохкуш, ихьрам дихкина йолуш йолу зуда, Ӏумрат деш хилойла, хьаж деш хилойла иза. И зуда стага цига никахь дан йиш яц, хьаж дина яллалц. Иза бехкам бу. ТӀаккха: «ولا ينكح كافر مسلمة», кафира, керста стаго бусулба стаг яхийта йиш яц. Керста стагига бусулба стаг яхийта йиш яц, я бусулба стаго керстаниг яло йиш яц. Дала Къуръан чохь: «ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا». Цара ийман диллалц мушрик нахе зударий ма бахийталаш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха бусулба стаго керста а яло йиш яц, إلا حرة كتابية. Ахлул китаб йолуш ерг бен. Ахлул китаба, люди Писания олу цунах оьрсийн маттахь. Я христианка хилойла иза, я еврейка хилойла иза. Маьрша а йолуш, цхьана лай йоцуш йолуш йолу, иза яло мегаш ду иза. И санна йолуш ерг яло мегаш ду. Дала Къуръан чохьа: «والمحصنات من المؤمنين والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن». Аша царна урдона луш болу мах дӀабелча, бахко мегаш ду шуна аьлла, ахлул китабах беш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Маьрша болуш болу, кхузахь лууш долу мухьсанатша, иза маьрша берш аьлла. ТӀаккха мухьсанаташ аьлча, зинах хӀуманах ларлуш берш, зинах ларбелла, зинаш лелош боцуш берш аьлла маьӀнангахь догӀу иза. ТӀаккха мухьсанаташ марехь болуш болу зударий аьлла а догӀу Къуръан чохь маьӀна. ТӀаккха маьрша болуш берг аьлла а догӀу. Маьрша болуш, лайш боцуша, маьрша болуш берш аьлла а догӀу. «والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب». Маьрша болуш берш, ахлул китабах берш аьлла. Цундела ахлул китаб йолуш ерг иза къастам бина бу оцу юккъара. Иштта цхьана ханна, хӀара вай бийцина болуш болу зударий, цхьа хан дӀаяллалца никахь дан мегаш берш бац уьш. И хан дӀаяьлча, и тӀедеана долуш долу хӀума дӀадаьлча, вай ма-аллара, цул тӀаьхьа и никахь дан йиш йолуш берш бу уьш. Вай кхул хьалха дарсехь дийцинарш уьш даимана болуш болу, бахко хьарам болуш болу зударий бара уьш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.